Kuv yog Nkauj Zuag Paj xeem Yaj. Hnub no kuv los ntsib nej no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis mas nej mloog kuv hais thaum pib no kom mus txog rau thaum xaus nej thiaj paub hais tias yog kuv los hais dab tsi, dab tsi thiab dab tsi no na. Yog nej tsis mloog thaum pib txog thaum xaus no ces nej yuav tsis paub thiab nej yuav tsis to taub qhov kuv hais ntawm no. Kuv ceeb toom rau peb cov tub ntxhais hluas, tsis hais tus laus tus hluas, li txhua leej txhua tus cov txawj hais kwv txhiaj na, cov txawj hais kwv txhiaj thiab nyiam hais kwv txhiaj. Kuv tsis xaiv lub suab, kuv tsis xaiv hais tias yuav kom hais txwm txwm es muaj muaj txwm, qhov no kuv tsis xaiv li os. Kuv yuav muaj ib qho kev sib tw rau xyoo tshiab Christmas ntawm no, es xyoo tshiab yuav los txog ntawm no, no nej sawv daws yog nej ho pom kuv qhov clip ntawm no nej ho xoom cai, ces kuv los qhia me ntsis rau nej. Es yog hais tias nej muaj tshaj li 10 leej mus lawm no mas kuv thiaj ua, ho tsawg kawg kiag los yuav tsum yog 10 leej los kuv thiaj li ua thiab no na. Ho yog hais tias tsawg kawg los yuav tsum yog tsib leeg nto saud mas kuv thiaj li ua qhov no. Ho yog tias tsawg tshaj tsib leeg rov qab los hauv no lawm no ces tej zaum kuv yuav tsis ua thiab no na. Es qhia li ntawd rau nej paub. Es ib tug tib neeg no no ces hais ob zaj kwv txhiaj na. Ib zaj kwv txhiaj no ces hais kwv txhiaj nkauj nraug sib nco los tau, dab tsi los tau nyob ntawm nej, kwv txhiaj ntsuag los tau na. Kuv tsis txwv hais tias yuav yog kwv txhiaj ntsuag ces hais tsis tau, kwv txhiaj ntsuag los tau, kwv txhiaj nkauj nraug los tau, dab tsi los tau, tiam sis ib tug neeg no hais ob txoj. Thaum nej hais tau lawm nej muab xa tuaj rau kuv hauv kuv tus email, es kuv muab tso rau kuv tshooj YouTube ntawm no. Es yog hais tias thaum txog kiag lub sij hawm kuv los mus saib thiab kuv los mus txiav txim, yog hais tias leej twg zaj video es neeg mloog coob thiab lawv saib nim no coob es lawv tsa ntiv tes coob es ces nws tau qhab nees los ntawm qhov no thiab, ces kuv ho mam los ntsuas, kuv mam muab qhab nees ntxiv thiab, ces tus no nws yuav yog tus yeej. Ces nws tsuas muaj thib ib txog rau thib ob xwb. Ces yog tus yeej thib ib no ces nws yuav tau li 200 euro na. Kuv nyob teb chaws Fab Kis os ces yuav tau nyiaj Fab Kis xwb, tsis tau nyiaj dollar. Ho tus yeej thib ob no ces nws yuav tau 150 euro xwb. Es qhia li ntawd rau nej txhua leej txhua tus, rau qhov hais tias kuv los kuj tsis yog ib tug neeg yuav muaj muaj nyiaj nplua nplua nuj thiab. Tiam sis kuv tsis tau ua li no dua ib zaug li ces kuv kuj xav ua ib zaug nyob hauv kuv lub neej. Kuv yuav muab nyiaj ua khoom plig rau nej los kuv kuj tsis zoo muab thiab. Ces kuv thiaj li muab qhov no coj los ua ib qho es tso li no rau hauv peb sawv daws tau saib es nws hnub nej tej me tub me nyuam los kuj ho tau saib tias o kuv niam los sis yog kuv txiv mus sib tw qhov no nws kuj yeej thiab. Txawm hais tias lub npe yeej no mas nws yeej zoo zoo kawg li no. Txawm yog tau lub qab kaus poom xwb los nws yeej yog qhov hais tias yus yeej lawm yus thiaj li tau thiab. Yog yus tsis yeej ces yus yeej tsis tau thiab es qhia li ntawd rau nej txhua leej txhua tus. Kuv yuav pib rau lub 11 hlis vas thib 15 no mus. Es yog nej leej twg pom kuv qhov clip video no no ces nej ho muab share, thov nej muab share share mus es kom lawv ho pom thiab. Es yog nej leej twg xoom cai yuav ua thiab yuav hais tso rau hauv es tuaj sib tw qhov no no ces nej sau ntawv tuaj rau kuv tus Facebook Maiv Vaj los tau, ho Hlub Koj Xwb los tau, kuv muaj ob tug Facebook. Thiab tsis tag li ntawd nej sau ntawv rau hauv kuv tshooj YouTube ntawm no los tau, es tso nej lub npe Facebook rau thiab nej li xov tooj rau los tau ib yam nkaus. Es kuv yuav muab kuv tus email tso rau ntawm zaj video no es nej sau ntawv tuaj tod los tau. Kuv yuav tso kuv tus Facebook rau ntawm no es nej tuaj add kuv hauv los yeej tau ib yam nkaus thiab no na. Es hnub no ces kuv los tshaj tawm li no xwb. Es txawm hais tias nws tsis yog ib qho nyiaj yuav ntau ntau rau peb coj los ua kev lom zem li no, txawm yog nws yog tus thib ib tau 200, tus thib ob tau 150 xwb los yog ib qho kev ua si xyoo tshiab es play game rau peb no na. Es kom nej xav mus li ntawd no, tsis hais poj niam txiv neej tau tag nrho, tsis hais tus loj tus me tau tag nrho, tsis hais tias tus laus tus hluas, tus muaj txiv tsis muaj txiv, tus muaj poj niam tsis muaj poj niam, tau tag nrho, kuv tsis txwv na. Es qhia li ntawd rau nej txhua leej txhua tus. Es kuv los ntsib nej li no xwb es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video. Es cia siab hais tias nej yuav pab share kuv qhov no mus rau cov tub ntxhais hluas thiab cov laus thiab, es kom sawv daws pom es seb ho puas muaj leej twg xom cai es ua li qhov kuv hais ntawm no. Txawm nej tsis hais zaj kwv txhiaj kom ntev ntev los yuav tsum hais kom li xya yim nas this tej ntawd thiab, es kom nws ho muaj qab hau ib nyuag me ntsis thiab. Qhov no mas tsis yog hais tias kuv yuav kom nej hais kom ntev ntev, tiam sis qhov no yog nej ua txhawm rau nej tus kheej hais tias nej xav kom nej yeej thiab pom los yog li cas, nej ua kom zoo li nej ua zoo tau xwb, nej xav tias tib neeg yuav nyiam no ces nej hais li cas los nyob ntawm nej, nej lub tswv yim xwb no na. Peb mam li sib ntsib dua daim clip video tom ntej tshiab no. Es yog leej twg xoom cai no ces sau ntawv hauv qab Facebook no lossis yog sau ntawv hauv qab YouTube no rau kuv los yog tom email tau tib si. Bye.